Ukanyo mubyu ni umwa kwa Enenthi na muno ala me masokoni wibo soko wa tala kwisubiana na mituo ila itonya kwete na kunyaicha uwau wa kivinduvindu na mawau angi me muisyo uyuka itina wa mobisa ma county ya Masaku kutwaisya musako sokoni wa tala bala matongowe ni obisa wa uima wa mwe kiliombunge cha Matungulu Benjamin Mongela mabinga nyumba imwe ya udhosya wanzobi na bala ene biasala usu mawetwa tamosi tambia na kwikia iko ya choo makuniani na kunyai cha kundu kibabukanyo musinusu wa tala ingi ni mabikiana ukwata na kwananga maliu alame udhogwa ute wanzia kana alame udhosya ute na miao ya uima wamwi Boni Motesya ni mwandiki wetu wa maubo. Uwau kivinduvindu minanite na utangazo na kuwetwa muno va kaundini ya Masaku ama ekalima musi wa tala ni maweta kaname na uye kwisa kwa tonu ukumana na mituela maende na ukosea sokoni uyu kiokoni cha umuthi maamukia kwithia makunia minagi kukuma choni mavikie na unyai kwisioni kwa konyosea musi uyu wa tala na bewe maima kuyo moga metwa ba bloti ni kwa ba itina na metwa ba u kukungemendere malekangitu makalekangwa na ni kindu muisyo muno andoni Nondo ando ne ukwatwa kivinduvindu kina weta wa Masaku ne kizike kila bandu ko ayu ba twithie maimetwe saa ile nu twizime umete mbaye ba aniwa satellite ba skulu yetu watala satellite pe wa mwemeba umagwetwa na makunia ko utu makulia moke mituki matu betangie choke ba kwina kivinduvindu kiki vikie na kweta ukuna munene kwe Enenthi kana lama kuna maviasala kivathukanyo kwithwa mawithuluko mome mathoko anu na matai matonya kwambia maundu takuwia Enenthi liu vakuvi na kiko kibanda chakwa kipo uchaliu nibone wia na yukwa chela na bikanethi ya mai na sani wona ntinesa uwa kwa ndio kulia mutu tethesie mai ati betangiwe ba nondu nina ciana na itha ukilao ba uwe unithukumila Nela ngite kweza oka intembo wange ba. Withi ona bathi kalikona yuti thi kalichate ilio tisunganite asiana. Kwa ndio kuria musisia mutu tethesie maiya mabetangwa bati betangiwe to nondu ti uthukuma. Kicha tuma maofisa kwa thukanyo kuma kiliombunge cha Matungulu matambuka isioni thina kutwa ise ukunikile wa mwana Mesako na vala avisa mula ungamite maundu mautheu na uima wa mwi kiliombunge cha Matungulu Mongela wethe waiweta kana no nginya Enenthi makethe wa metho na kweka utumia evuso ya mbua kuendea na uthokwanya mawethi uloko. Umundi nitemba na operation pama na public health officers titethanizie na department ya inspectorate bala ba imwe ila weyo yendie ya osamai yebwa na ya chanza ila kuende na kuwa tabinga ba isu na tandaka closure notice na krando na kuyandu nikana mebe make afu na sindule meuta na maeke kosa kiko mayezanzia maichanza kana nziane pala patailite Enenthi ala mavikie na ukusiwa mutuo kana wiko kini mendekethia namo Enenthi methiwa maende na usima na ala meutwa isi siko ithi na ukule maofisa mautheu nangi ala makwatie maundu makoneti mea kwithiwa maitwa isi ukunikili na kusima na ala methiwa maitwa isi antavia isi muthemba ukati wa Enenthi kulia county government ati yani na mundu kuna weozu kuma cia cho aiye tete kuoma plotini pauta tethe ni county government na serikali na nduma yote mazizia weozu kendo gere ripoti la na newa ke kunawa ke kunika kendo saa ile cia weyo niko kioneka magwetwa na mukokoteni maete na nzia gatulu angimana igetwa kondono ona nego obisi ni kwa kweka ndo betiwe makunia 5 kwa umati kendo gere maleke cha nondo yene ndeja na yozo immediate action nikenda kendo gere betangwe betuke nondo yunebinde ambuga na ndungire mendo take advantage ambuga mayeja kikonziani na nikana withia ni chathi na kiugo lakini by so doing nikiende ana utwete kwete mawau sana tebinda ya wau wa kolera ulatende na guo na mawuangi makwitwa like amibiasis nangi Ofisa Benjamin Mongela ni wendea na uwetakana ni mekwithwa maisimana na Enenthi ala maende na uthoesi Enenthi maliuki wa thukanyo na kwithwa matati metalatalaka na mawalanyo ala meketwa ni uima wa mwina kwikia mathayo ma Enenthi muisyo ni wa ukwatwa ni mawa uwevo wa uwa kivinduvindu akela kingi nitakunite mungu kuthosya maliu kunziani kana hawking maliu ala matezi wa bala masawewe kana kutembezia bana ba kiuti kitikela kwebinda ye ona binda yonde
nundu tikitikilie na andu aingi methocia na winda pandu in particular mekuya pala mavisa mako ma health barona kwamba kwimba masietie makapitukia pandu bau tikamana kana ni pandu basio pa kuya na kuthocia andu na kuthocia andu liu nitakwata pieces 420 cia samosa na ingi 110 cia matumbe na 75 cia smoky ila ciumitwe sokoni wa Kathiani ni mutandirio omwe ula ukitota ku sokoni wa Tala nundu umuthi ni market day yaku matungulu ila ipatala na nengi nitakwata sindu cio nthe na nita dispose ina sanitary manner pala andu matatona kuibikia na tabibya kuma vaka ondine masako nyeni toboni mutesia